Hong don lang ve tong a. Ga hong don ro ve sai nge. Hoi chi ve nge. Hoi dan bem. Ai chi sum. Molcham houbung di lo. Molcham houbung te nin ngan chen. Chi ka ka vet pi e. Hoi lo hoi na. Ben na dei da min ben lang. Ni ti na gel a min gel in sei o. Ama vang e pu leng le kilo nai. Chi nan sum thot u te kito a chu kan cho gu de hin. Aman vang e tam e. Ayong le nan thot chet ma chu ni la la ni ka ti e. Ayong le. Oi, pu ka kap in na koi lou jin na, langa khun khat um in jong le. Ama sang chu chi, ka ba ka dei jep jia chu. Ai ka dei ye. Na, bai. Ipi khat kibol doh ham houbung hon. Iti ngan si vele vanga houbung a re kiti le in ka thanom phot jing. Houbung in nitana tum phat nu le in gel doh ji diu ahi a kei ka thanom hi. Molcham houbung hon. Na het diu chu as nan sum thot u te kito chana kan la le. Sum nan choisah pau hi liu rei ti tua hi, a bag jong an cho. Battery jong a hapin. Accessory a hi guitar string to. Chi a man tam pai la cho. A strum ni to. Nan sol pau hi non nan keu pi va. A bat nan pi pi. Kei vang chu kum jing na tum tiang u le nin gel doh na vin ate. Ka kipa e, nin ngan siu. Ang vang pha vin lang hal nan nei ta vin e. Bazar a guitar kan pun. Tuin ka lung e. Guitar hi David ka kap in a koi ta lou jeh hin, sir pa na koi ta lou jeh hin. Kolpa koma chu ka la hin. Sa ta bou e. Sang ko kan kisuhlah tai. Rengkai a ka ngai tai tua hi kol langa, Molcham a thot dinga chu. Guitar vang chu sit ding um hi a hoi sel e. Chule, Molcham houbung hi youth camp jong in a bol uvin chule, ipi kin tam Good Friday ham pi ham, veini ka hung ta in na, veini i kimangcha tauvin, nangho ngailutna ka chan a, tunia na ngansi nau ka hung chan jong hi ka kipah in, houbung in na ngaichat u guitar hichi choh ding na ti nauva keinin min phah u hi ka kipah e. Chule ka nam miten na het diu chu kiphat lam hi uvin, Kukite a dinga khopi, munpi a um a kihi tan thil a lhing in, keyboard hin tin, guitar hin tin, houbung sunga ngaichat ho chu hichi Kuki len a hi lhingsel ahin, Pathen in hilai mun a eikoi in, thia kithang ding sa i taonau, Pathen in i lungset jal a i taonau asan a, damdoh a ka hung um a chule houbung ngaichatna a kimang thei a ka um, kei jong ka kipah ahin, kiphat lam hi un lang, gari len a kilhei vang ahin thao chu kiliu ding ahi na, hijongle hichi ho jouse jong akham kham in Pathen jal in, hiti hin gari ho Pathen in eipen, na vah tah le nom tah a che a na kin u hi ga sufel jo ka hin, hicho dinga hi Pathen in cho hi eipe ahin ka kipah e, kiphat lam hi uvin munpi a um kihi a chu, mun dang dang a gamgi chin a um hon jong nin ngansi vai le, ken kan sufel a, kitup kei a kan thotpi jiu le, chuchu, ipi ham kei hilai mun a Pathen in eikoi loi jong ahi tin ka la in. Ka kipana thu kan sei hin tin, Pathen in hichi guitar mangcha hen na. Pathen in hichi agin hi mangcha hen. Ti chu atu hon jong ngailutna nei tah in ana tham uvin lang. Ajeh chu na ngailut tah u na sopi pan, na sopi pa uvin kan cho ahi jong na he uvin. Ngailutna nei tah in ana sin uvin lang. Chule, hichi tumging agin japha chan houbung mipite ho, Pakai vahchoi thanopna le Pakai vahchoi la sah thanopna, lagah vah halna nei tah a sahdoh theina Pathen in phattheina boh hen lang hiti ding chun. Ka kipana thu neo khat kan sei ahin, guitar jong Pathen in phatthei boh hen, agin mangcha hen. Houbung mipite lungsunga Pakai vahchoi thanopna pe tahen ti hi guitar jong phatthei kabohna, kathensohpehna ahi. Ajeh chu nangho sanga hin tuh masa kahi a chu neokhat, guitar jong hi, Pakai a lhandohna neokhat, phatthei bohna kanei hintin, kakipana thu jong kansei ahi e. Hichu ahin, houbung hon, nangaichat ho sutup thei a kaum jal a Pathen kathangvah a chule Pakai navahchoi diu chu kagel a le kei jong kathanop jal a chu, jani a camp kichai, crusade program jan lhah kichai, lal tah a, um kahin hijongle jingkah in nangho ngaichat guitar cho ding chun kaga che in, kot jong temin akihong pon, kavat le, kavat len bazar a, tun, pung ahung sot phat in, nisa ahung doh phat in, dukan hung kihong in che kan cho ahin, kakipana, chomcha video kan bol ahin. Guitar vang chu, lunglhai um sele, kipa um e hiche hi seisao jep dinga chu David Kakap koma hi chu ahile accessory lhing sele hin. Ama vang chu hin alhing pon. A guitar toh, guitar toh chun string extra in pe a, string extra toh, battery toh, strum ni an pe ahin. Hiche chu, hiche bouseh chu ahin. Akiu a chu la hin thot ji umlou a chu a bag ngai ahin. Chule akona khat jong chu umlou le ahithei pon. Akona hi 200 man jong aumin, 400 man jong aumin atin. 400 man pa akona chu kala in chule a bag khu, 600 man ahin. A bag chu aman tam jong aume hijongle. 600 man pa chu kan la a. 400 man a gan toh, a bag 600 man toh, 1000 kan pe be na. 18,000 ati ahin. 18,000 na chu, nanghon sum nin thot u chu kasei a, houbung a hin offer nabol ding ahi, houbung in 15,000 an thot ahi, katia kasei a. Aman jong einoppi a, 1000 beh hap in e atia kanop lou. 15,000 an thot u ahi ta chu kapan. Kei jong hi thil nil kahat thou chu bazar a um kihi a. Aban le, hiche, a bag le, a gan a vang chu 1000 hi, hiche sum nan pohsah pau chun an pe be ahin, chuchu nangho ol in kihou tauvin lang. A sum pohsah pa jong chun kino thim a sum asim a, eidalhah le. A sum chu kavel sim u le 500 na val kit. Jong chu, Bebem hin pohsah tan atin, amaho, ama toh jong chun, Pathen in kihou tauvin ti jong kan seipeh ahi. Kakipah e houbung mipite ho, New Year nomtah a naman diu ahitai. New Year ahi talhon a, kum thah ahi talhon a, guitar thah khat houin sunga kitun ding chu, ikipa diu katahsan in, hiche namu phat u le, nasopi pau, mi lhasam pa, nangailut pau, hi avel a nan geldoh kit diu jeh in jong kakipah dehset e. Hichu hintin, nabonchauvin kum thah man nop uvin lang, kei jong taona nin kop uvin, kei jong kum thah teng hile, hiche relief camp a, Sangay University a um relief camp a, KKL ho toh gon na noiya, kei jong um che ding kahina a, taona nin kop uvin ti jong kan seidoh nom hintin, nabonchauvin, ikimu kah laiseuvin sun tin chibai le jan tin mangpha, Bebem in phone an bol tai. Hoicham ho, hoicham, hoicham, ta li, ta hung chu tarana gamla ta kikham tam. Ma hi, ham Sugnu parking lang ti ham. Ai, ama hin. Ta chu khulanga um khoi tan ti. Pi rona khat jong kan bol ding hin, na pi bol hung ke hin na. Guitar pi rona khat kan nei ding ahi. Ta lai kinga ta hi. Chi e. Chi hin. Kai kan pi ro ding. Guitar jong kan pi ro ding na. Pi ro ding kai ko. Thao thun dan o he. Come on. Miss Ningbem. Oi, Pi Ningbem. Miss Ningbem kan hong don lang ve tong a. Ka hong don ve sai ni. Oi, chi ve nge. Oi, dan bem. Ai chi sum an puhsah pau chun asim vai ve a dalha chu. 500 na val kolpan an sim a. Hi chu ka sei le, bibe man pe ta ne tia na. Oi, se le guitar vang chu. Kei ka dei ran, kei a. A size na. Ai man ki na ki pa ya. Ina. Na gari vang chu nal kit tai bem vang ni chi ding chu. Lo zalang le Gypsy ki tau chu le. Gypsy hung ding na. Gari thao kiman ham va hi. I thum na khat na i thum na ki het pu. Oh, kiman ji na. Kei jong jan lha ka hung lhun la ka lal cha jong le vo Molchom ten guitar a ngai cha thu chu. Nge a phai bem na. Kei jong chi ta nge kipa ni. Kan thot doh tai. Phatea sin diuvin ka sei e. Avelin sun tin chibai le jan tin mangpha.